Hola, les voy a enseñar casi las impresiones. Entonces, el primero que tengo es que se significaría que es un slime de plata, pero yo tocaba mucho este que tengo azul y después toqué ese y se me quedó azul así. Era de oro de plata. Era de plata. Y aquí tengo este que es de oro. No sé si se ven los brillitos, que son muchos brillitos dorados. Y después tenemos este. Después tenemos acá que era una muñequita. Miren, también tiene brillos rojos. Está súper lindo. Yo no soy de acostumbrarme a hacer los slimes grandes, no sé por qué. No sé por qué. El siguiente que tenemos es este que les dije, que es azul. No lo voy a tocar tanto porque pinta las manos para que lo grande. Miren, me pasé de colorante, pero este ya se me pinta. El siguiente que tenemos es este, que es una mezcla, que tengo un montón de slimes así, pero están separados porque eran una mezcla de muchos slimes. Es uno grande. Ay, no se mete. Lo voy a hacer así. Bueno, voy a poner un poco. No sé, creo que no. Entonces, el siguiente que tenemos es este, que también es de la misma. Creo que es igual, pero en otro botecito. Entonces, que tenemos es este, que trae una bolsita. Ahora les voy a mostrar que es también de la colección que mezclé en ese video que hay que hacerlo bien porque está este y este de acá, que es este. Y hay dos más, pero es muy difícil ponerlos porque miren.